Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan mobil bis warna-warni ya. Ada warna kuning, toska, orange, dan juga putih. Wow, lihat teman-teman, keren-keren sekali ya. Ayo kita ambil satu persatu teman. Let's go. Kita mulai dari yang ini dulu ya. Di sini ada mobil bis warnanya merah. Bertuliskan Lion. Keren sekali ya. Kita taruh keranjang. Yang ini ada mobil bis warna hijau. Mantap. Taruh keranjang juga ya. Widih, lihat di sini ada mobil bis pelayanan SIM keliling berwarna putih. Sangat gokil. Taruh ke keranjang. Dan yang ini ada mobil bis Transjakarta warnanya orange. Mantap betul. Kita taruh keranjang ya. Wow, lihat yang ini ada mobil bis warna toska. Lihat, sangat keren ya. Taruh keranjang juga. Dan yang ini ada mobil bis kota warnanya kuning. Mantap sekali teman-teman. Kita masukkan ya. Dan yang ini ada mobil bis warnanya pink. Widih, gokil sekali ya. Taruh ke keranjang. Yang ini ada mobil bis warna hijau. Bertuliskan Citylink. Sangat gokil. Kita masukkan juga teman-teman. Kita lanjut yang ini ya. Di sini ada mobil bis warnanya ungu. Keren. Kita taruh keranjang. Yang ini ada mobil bis Transjakarta teman-teman. Berwarna toska ya. Sangat gokil. Taruh keranjang. Wow, lihat yang ini ada mobil bis warnanya biru teman-teman. Keren. Taruh sini ya. Dan yang terakhir ada mobil bis warnanya kuning. Wow, lihat, lucu sekali teman-teman. Wow, sangat gokil ya. Kita taruh keranjang. Lihat, keranjang sudah penuh dengan mobil bis warna-warni teman. Kita lanjut besok lagi ya. Jangan lupa subscribe. Dadah.